Ie krueng darôi dilée mata ie, iéleumé nyang na bak santri indah lagée na. Meunyoe dewan hakim peureulée judoe nyang ceudah lagée bidadari, neukalon sigoe-goe teuh santriwati Ramudi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Awal langkah nyang peurtama, marilah lé geutanyoe sama-sama tapuja dan tapuji Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe beurbagoe-bagoe macam nikmat, baik nikmat iman maupun nikmat Islam, dan beribu-ribu juga nikmat yang lainnya. Dan ketahuilah, di antara ribuan nikmat yang Allah Ta'ala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang paling sempurna dan paling istimewa. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan meunan cit kepada al-sahabat, ulama mutakaddimin, ulama mutakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang na sidroe sapat teuk di ateueh rhueng bumoe nyang mulia nyoe. Takzim ulôn tuan terutama sekali kepada ayahanda rohani kita bersama, sang panglima anak yatim, yaitu Abiya beserta keluarganya. Dan takzim ulôn tuan juga kepada Rais Am Dayah Rohul Mudi, yaitu Abi Dibatée beserta keluarganya yang mulia. Dan takzim ulôn tuan juga kepada dewan guru yang telah mengajari saya, yang masih bernaung di bawah Taman Syurga Dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah. Dan takzim ulôn tuan juga kepada dewan hakim yang telah menilai saya dengan adil dan bijaksana. Dan takzim ulôn tuan juga kepada santriwan dan santriwati yang masih menuntut ilmu agama di bawah Panji Rohul Mudi Al-Aziziyah. Dan yang istimewa lom kepada hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Hana treb lé lôn peugah mukadimah, langsong laju lôn tamong dalam pidato singkat ulôn tuan yang berjudul Sungguh Kuatnya Godaan Syaitan. Hadirin pendengar sekalian yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Watée lahé Nabi Muhammad, lat batat kayée batée meurasa geumbira, seunang hadirnya Nabi Muhammad. Eungkot nyang na di laôt meurasa seunang, cicém teungoh dipo-po meurasa geumbira. Binatang-binatang nyang na dalam gunong merasakan ceria. Pakon? Karena hadirnya Nabi Muhammad. Nyang na klik watée lahé Nabi Muhammad, tok Iblih. Iblih, jangankan watée lahé Nabi Muhammad, watée geupeumulia Nabi Adam kon jih ka timoh. Tujoh lapéh langét na para peunjaga, na malaikat, ban bandum para malaikat peunjaga pintoe langét neutron keunoe u bumoe watée lahé Nabi Muhammad. Neujak keulileng Aminah untuk menyambut rahmatan lil alamin. Iblih, Iblih dipo pintoe langét, beureutoh ban tujoh boh pintoe langét, ban dikalon keunoe donya ka na cahya hu, teunyata Nabi Muhammad ka lahé. Meupeugah teuk sabe keudroe-droe Iblih bahwa musibah geutanyoe uroe nyoe. Musoh teubesar ka lahé, yaitu Muhammad. Muhammad tukang peutunyok umat untuk mengenal Allah Ta'ala. Muhammad tukang peuturi syurga dan Muhammad tukang peuturi neuraka. Maka hai mak meutuwah, nyang na klik watée lahé Nabi Muhammad adalah Iblih. Contoh, lam gampông na keuneuk peugöt maulid. Beudôh panitia maulid jak sapat péng keu maulid. Nyang kadang-kadang watée talakée péng, jangankan geubi péng, meugeukhem han geutem, meukureueng baju muka geuh. Nyan panitia sagai bék beungéh-beungéh. Pakon bék beungéh-beungéh? Ureuëng nyang awai beungéh keu Nabi Muhammad adalah Iblih. Ureuëng nyang kriet-kriet péng keu maulid Nabi Muhammad adalah Iblih. Man pat beda Teungku Iblih ngon ureuëng? Ha, meunyoe Iblih hana deuh, meunyoe ureuëng deuh. Dah contoh, uroe Jumat. Uroe Jumat kamoe agam wajéb jak bak Jumat. Nyang na deuh u masjid itulah ureuëng, nyang hana deuh u masjid itulah Iblih. Maka hai mak meutuwah, aneuëk Iblih nyoe geupeugah na keureueng neuk. Deungoe peugah boh, kadang na meuteumé na keudeh jinih, ka han turi enteuk. Ha. Aneuëk Iblih nyang phon na nih laki. Nyang keudua walhat. Nyan bék na cuba-cuba boh na aneuëk nyan walhat. Hana göt nyan nan Iblih. Laki ngon walhat bekerja satu kantor. Saboh kantor kerja, bagi nyang prek-prek karu ureuëng na. Nyan ureuëng nyang hana roh niet lam seumayang, nyan adalah buet laki ngon walhat. Tanyoe mazhab Syafi'i wajéb tajatukan niet watée rah wajah. Nyan meunyoe ureuëng ka syok-syok sangka, nyan adalah buet laki ngon walhat. Abéh ié sikan tima gula abéh gram ka. Peugah tan tamong niet. Oh lian, nyang keudua, watée tapeusigoe niet tabi na, takheun, "Allahu Akbar." Nyang kheun lam até, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas," ngat gadôh jén. Pat gadôh jén, kan droe teuh jén na. Oh lian sambong lom. Allahu Akbar. Sigoe-goe teuh deungoe su na, gam tot mulam blang. Ha, ha, nyan soe buet mak meutuwah? Nyan buet laki ngon walhat. Oh lian nyang keulhée. Nan aneuëk Iblih nyang keulhée Akwarun. Akwar nyoe, oh, Iblih nyoe na buet droe maséng-maséng. Ya. Akwar, toh teuma buet droe, sabab meunoe. Akwar Iblih nyoe na buet droe maséng-maséng. Akwar nyoe hana dimat bak buet si laki ngon si walhat. Akwar na buet droe. Toh teuma buet droe, nyan jikalon meusapat dua droe ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang ka mahram ateueh jih han sah nikah, nyan dipruh bak keumaluan si agam dan dipruh bak kudok si inong. Contoh, nan kala namanya awak pajoh mi seupôt dicok batée keuleungku, nyan watée taeu tabandingkan ngon kana lakoe ngon sigohlom jeuet keu lakoe, soe manja mak? Manja sigohlom jeuet keu lakoe, pakon tah bukti. Nyan meunyoe aneuëk inong nyang gohlom na lakoe, óh diduek honda, soh likot brok keue. Óh watée kana lakoe, soh teungoh brok likot, pakon Iblih. Nah. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Nah. Contoh laén lom. Droe neuh mak linto droe meusu geujak meureudu sigoe-goe. Geumat bak ié, geupinah, "Alah hai ma, teuh malét mantong." Nyang meunan jih lakoe geutanyoe, abak ka jeuet keu lakoe. Yoh beurojéh sigohlom kawen jak u Bireuen. Jak pajoh bakso makcik. Nyan woe Bireuen, geunteuk sayang pipi kiri, pipi kanan dong. Nyang ka jeuet, watée ka jeuet keu peurumoh com judi. Nyan peurumoh, óh watée kana lakoe ruk meukeuroi han soe com. Nyang Nyang keujeuet watée ka jeuet keu peurumoh ba judi nan kalon awak nyoe. Iba aneuk teuh bak jalan, teupang meunan lagée surée likot. Nyang keujeuet watée ka jeuet keu lakoe ba judi bah lagée surée likot, adak jeuet paih éh aneuk kreueh. Nyoe keujeuet watée ka jeuet keu lakoe ka beda teungku. Droeneuh mak nyoe keudali lôn peugah. Linto droeneuh asai malam ka teubiet, geujak keudè kupi, geuduek pat-pat mungken lah. Kadang geuwoe poh-poh 11 malam. Geuwoe kadang-kadang geuwoe geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Nah, nyan peue neukheun lé droeneuh mak? Hana peue tamong ju hana meukunci, 37 manusia rimong gohlom habéh nyoe. Ha, pakon meunan, karena lakoe droe. Singoh beungoh jak lakoe gob sampai rumoh. "Assalamualaikum, Kak Ti." "Waalaikumsalam, Bang Wa." Bagah-bagah buka pintoe. Pakon? Karena lakoe gob. Ha, meunyoe lakoe droe biasa-biasa mantong. Inilah mak tugas Akwar. Hadirin pendengar sekalian yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Jadi, tacok saboh kesimpulan dari pidato singkat ulôn tuan. Setiap manusia pasti ada godaan. Godaan itu datangnya daripada syaitan. Nyoe bukan? Nyoe kon aja nak woe. Iblih nyoe merupakan guru daripada syaitan. Ya. Dan terkadang-kadang kita mampu menangkis goresan pedangnya syaitan. Dan terkadang-kadang kita sudah kena goresan pedangnya syaitan. Lakée lam saboh kisah geupeugah, nibak siuroe Nabi Muhammad geukheun bak Siti Khadijah. Peue geukheun, "Wahai Siti Khadijah, syaitan sedang bersamamu." Neuseuôt lé Siti Khadijah, "Mengapa syaitan bersamaku, ya Rasulullah?" Neuseuôt lom lé Nabi, "Setiap manusia yang dilahirkan ke muka bumi ini, dia dilahirkan bersama dengan syaitan." Neubalek tanyong lé Siti Khadijah, "Berarti pada dirimu juga ada syaitan, ya Rasulullah?" Neuseuôt lé Nabi, "Na'am, iya. Akan tetapi, syaitan bersama diriku telah masuk Islam." Nyan kalon mak meutuah, kiban hebat Nabi tanyoe, hebat that-that. Nyang keujeuet lé tanyoe, kiban cara bék ék lé digoda lé Iblih laknatillah nyan. Kiban cara bék ék lé dipeukeunong lé Iblih laknatillah nyan. Na cara, Teungku? Na, tah cara jih. Yaitu dengan kekal wuduk. Setiap manusia yang ka kekal dengan wuduk, maka manusia tersebut akan jauh daripada syaitan. Nyang keujeuet lagée geutanyoe inoe lam dayah, sabe-sabe na geupeuingat lé Abiya teuh, geuyue thon seumayang. Hai neuk, ka thon seumayang watée ka na éh. Hai neuk, ka thon seumayang watée ka na éh beuet. Nyang keuh nyoe rupa jih tujuan Abiya geutanyoe ngat bék ék lé digoda lé Iblih laknatillah nyan. Nyan meunan, Teungku. Ék noe keumantong pidato singkat daripada ulôn tuan. Seumoga beuna manfaat dan beubeureukat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ié krueng darôi dilée mata ié, budia dari manoe di dalam. Hai Teungku Geumala, bék that neuyue kalon u santriwati. Kadang lé awaknyan peureulée nyang moto sedan, kiban man.